الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьаб тема ккола кӀиабилеб, тӀоцебесеб гьаб Ингурдахъ, гъозул росулъ хъутаналда жиб букӀараб. КъварагӀарав чи жив балагьизе бегьулев интернеталде жаниве. Гьеб ккола дуниялалъул чӀей тӀухьдузда хъвалеб ункъо жоялда букӀулин абун бан. ТӀоцебесеб гӀилмул гӀулама, гӀалимзабазул гӀилмуялда бан. КӀиабилеб гьеб ккола умараазул гӀадлуялда бан. Лъабабилеб гьеб кколеб бу сахаул агъния, бечедал чагӀазул сахаватлъиялда жиб бараб. Ункъабилеб гьеб ккола дугӀа фукъаразул, ай Аллагьасдехун жал руссун жодоца хӀели гьабулел, ракӀ бекарал гӀадамазул дугӀаялдалъунги жиб ккураб. Нилъеца гъоркь бицун таралдасан ккола гӀилмул гӀулама, гӀалимзабазул гӀилмуялдалъунги. Нилъеда тарихалъ бихьула гӀалимзабаз кин жодоца гӀилму тӀалаб гьабураб ва кин жодоца гьеб гӀилму кьезеги кьураб цогидазухъе, гуреб анани, нилъехъе жакъасеб къуялъ гӀилму щвезе букӀичӀеб, я Аллагьасул калам, я аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, я имамзабазул тӀухьдул, я вализаби, я шайихзабазул гӀумру. Гьелъие мисал щибин абунани, нилъеда бихьула ал-Имаму ШафигӀияс ал-Мазгьабул Жадид абулеб цӀияб мазгьаб, ал-Къадим, ГӀиракъалда вугеб махалъ жинца бакӀарун букӀараб, хадубехун жив Египеталде щведал, жинца мутагӀилзабазе дарсалги кьун хъван бакӀарараб Мазгьабул Жадид абулеб гьеб мазгьаб жиб букӀи 405 соналда жаниб жиб бакӀарараб. Амма дуниял хвезегӀан шафигӀиял абулелщинал гӀадамаз жиб хӀалтӀизабизе бугеб. ТӀоцебесеб иргаялда ал-Имаму ШафигӀиясул, Аллагьасукьа хӀинкъиялъ, баракалъи гьелда, ва гьединанго ал-Имаму ШафигӀиясул гьиммат, кӀвар букӀиналъ, ХӀасан устарас хъвавухъе, къуддиса сирругьу, тӀухьдуза «Гьимматур-риджал», бихьиназул гьиммат, кӀваралъ, «Къагьиратул акван», гьаб дуниялалда жодоца хӀал гьабулел ругин абун, ай гьеб мутӀигӀ гьабулел ругин абун. Нилъеда жакъасеб къуялъ бихьула покорение Эльбруса абун, гьалдол абун, гӀеме-гӀемерал батӀа-батӀиял жал, амма цере къарнабаз рукӀарал нилъер умумуз мазгаби рукӀана жодоца гвангъизарулел ва гӀелму букӀана тӀибитӀизабулеб ва лъай букӀана жодоца тӀалаб гьабулеб, ва гьелъ жал лъугьана жодорго гӀумруялдаги баракат лъураллъун ва жодода нахъ рачӀулезеги жодоца баракат тараллъун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Машкитахъез дарсал кьула жакъа нужер гьаниб цӀалулеб букӀараб киниги. Амма жакъасеб къуялъ бугеб унти щибин абунани, гьеб ккула нилъее къуйдаса къуйде диналъул къимат дагьлъулеб букӀи. Ва гьеб буго жакъа нилъеда тӀад гӀемерал унтаби рачӀиялъеги кколел ругел асбабал, коронаби абун рукӀа гьел, инфляцияби абун рукӀа гьел, цоги рос-лъадиябазда гьоркьоб бугеб данде ккунгутӀи букӀа гьеб, кинабниги рахъ босаниги нилъ руго габуниб кварги бан гъанкъизе къачӀалел гӀадамазул мисалалда, 5-10 соналдасан щиб нилъер букӀинеб абун нилъеда лъалареб. Нижеда рекӀедаса уларо Новый Черкеялда мадраса рагьулеб къуялъ къуддиса сирру СагӀид-афандияс абураб рагӀи, жинда гӀелму малъарав Патал-хӀажияс абуланила, цебе жив вугеб заманаялъ, жив цӀалулеб заманаялъ гӀаммаб халкъалда жакъа ругел гӀалимзабаздаса цӀикӀкӀун жо лъаланин абун. ГӀараб мацӀалъул кӀиго рагӀи дандбацӀцӀизе лъачӀониги доз абуланила, махӀалиялда гьедин гьечӀин, махӀалиялда гьадин бугин ще, машгидахъ цӀаларал чагӀаз дарсал цӀалулаго, дарсазухъ гӀенеккун гъол. ХӀакъикъаталда гьеб жакъасеб къуялъ Дагъистаналъул халкъ жиндилъ кӀвахӀалаб амруйищ? Нилъеда бихьула, гӀарабал жал гӀарабиял рукӀигун цадахъ, Къуръан-хӀадис ва имамзабазул калам цо общий куцалъ бичӀчӀулел рукӀигун цадахъ, гӀарабазул цӀаларал чагӀаз дарсал кьулаго гьезул, чанго нилъер машгитаса кӀи-кӀи, лъаб-лъаб нуха чӀахӀиял машгиталги цӀун рукӀулелъ. Гьеб ккола гьиммат гьезул. Гьелъ нилъеда гьезда жаниб загьирияб гӀелмуги батула, гьечӀин абизе нилъее гьелъие щибго хӀужжаги гьечӀо. Нижехъе сунцерекъа цуяс рехун бачӀулеб бу ХӀасан Гьиту абун, Шамалъул гӀалимчиясухъа гъосие суалги кьун гъос кьулев жаваб. Жинда рагӀанила дуца ал-Имаму ШафигӀиясул мазгьабалъул энциклопедия хъвалеб бугин фикъиялъул, чан томалдейила дур гъов щун бугеб абун. Гъос абулеб бу 72-абилеб томалде щун бугила. Хьул бугила Аллагьас гӀурму кьунани фикъгьиял абвабал, разделал халабун, гьеб жиб бахизе бегьулила 140 томалдейин абун. Гьеб ккула гьел гурел цуги-цуги гъос хъварал тӀухьдул рукӀигун цадахъ. Гьелъ нилъеда лъази ккула, бусурманчи Аллагьас ракьалде витӀун гьечӀевлъи, гьекъа-кванан, ихтилат-кепалда гӀумру тӀамизе, Аллагьас ракьалде гьев витӀун вукӀи жинца Аллагь лъай тӀалаб гьабизе ва цугидалги жинца гьидаят гьариз, гьеб ккула анбиял-русулазул мазгьаб нух, миссия абухъе жакъасеб къуялъ, гьез жодоца жодор гӀумруялда жаниб бихьизабураб. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасанги ва нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколелдасанги. Нилъеда бихьана, Дагъистаналда рукӀарал тӀарикъаталъул устарзабаз чан-чан томал хъварал ва жодоца чанго аза-азар чи жиб-жиб къуй къабул гьарулел рукӀигун цадахъ, гьезда жодоца лъикӀа малъулел жал рукӀигун цадахъ. Назмаби абураб тӀехь гьеб ккула 90-й годахъго, 80-й, 80-абилел санабазго жиб хъван букӀараб тӀехь. Ва кин назмуялъул къагӀидаялъ бугониги жиб-жиб рагӀиялда жаниб, Къуръаналъул хӀадисалъ, цинги Къуръаналъул аяталъулги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалъулги, имамзабазул каламалъулги, чӀахӀи-чӀахӀиял вализабазул хӀикамазулги магӀнаби нилъеда гьениб жанир рат. Жакъа цуцуял лъугьаниги молодоял, дуранисан жодоцел критикаби гьаризе, нилъеда лъала жал ругев ватӀаналдаса къватӀиреги лъутун букьараб бицизе чиясул мацӀалда ракьа гьечӀеблъи. Амма жив вугев ватӀаналда хӀалтӀи гьабизе кканани гӀакълуги гӀелмуги лъайги къварагӀулелъ. Дов жив лъутун араб бакӀ бусанани, нилъеда лъази ккола рикӀкӀадги вукӀун гьанирехун ганчӀал речӀчӀичӀого, дураги рукӀи мишенал чӀурал речӀчӀизе къварагӀанани, дура ругезда доб речӀчӀизе тӀуцебе тӀалъулевлъи ще, жив вугеб бакӀалъ ал-амру бил-магӀруф гьабун хадуб гурони чияс цугидаб бакӀалъ ал-амру бил-магӀруф кинха гьабилеб? Къуръаналда жаниб аят букӀигун цадахъ, Сурату ШугӀаралъул 214-абилеб аяталда: «Ва анзир гӀаширатакал акърабин», дуца ила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Дуде бищун гӀагараб цин дурго гӀагарлъиялъе хӀинкъи кьейин абун. Нижеда рекӀедаса уларо цуяв, дова гьаниса ваккун вукӀулан Дагъистаналде ганчӀал ралев, ахиралда цо гамачӀ жив вугеб бакӀалда цо кӀучӀухъаналда речӀчӀунин абун, габурги ккун жанив лъуна щуго лъагӀелги кьун, гурищха? Гьеб ккула жодода гӀакълияб куцалъ, сияса, заман бихьун, бакӀ бихьун дагӀват гьабизе лъангутӀи. Гьеб дагӀи жив вукӀине ккула гӀакълу бугевлъун. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир гӀурмуялда жаниб гьеб хӀалтӀизабуна, Маккаялда букӀараб дагӀваталъул къагӀида батӀаяб букӀана. Маккаялда жанив вугеб махалъги авалалда букӀараб батӀаяб букӀана, хадуб букӀараб батӀаяб букӀана, Мадинаялде гьижра абун хадуб батӀаяб букӀана. Гьеб цуго куцалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дагӀват гьабичӀо. Кинав тухтер вукӀулев, цо жуялъ киналго чи сагъарулев? Нилъеда лъазе ккола гӀадамал батӀа-батӀиял рукӀулевлъи, общество батӀа-батӀияб букӀулевлъи, жиб-жиб ракьалъул климат букӀулевлъи, гьелда рекъун мина базе лъарав чиясда абула строителин абухъ, кьватӀелги рехичӀого, берцинаб куцалъ къедги битӀизабун жинца мина балев вугунани. Ва гьебго жо ккола гӀелму цӀаларазеги къварагӀараб жакъасеб къуялъ, Къуръан-хӀадисалда бугинги абун жодоца цебе ккукухъе бухун бачулел жал гьечӀого рукӀине. ТӀуцебесеб эргаялда жодоца гӀелму мухӀканаби. Нуца халабе, 72 том энциклопедиялде бахарав ХӀасан Гьиту нилъеда прямой эфиразда гьабеула, гьабеуларо абун кӀудияв къутӀбу гӀадинан суалазе жаваб кьулев ватулар. Щегурелъидал гӀелму гъваридаб жо бу. ГӀелмуялде жаниве лъугьанагӀан чи лъугьула жиндаго живго лъаларевлъун вихьулевлъун. Жив лъугьула букьараб масъала жиндие кьуниги, жинца масъала мухӀкан абулевлъун. Ал-Имаму Нававияс жиндир тӀухьдузда гьеб хъвалеб киниги, салафу-салихӀуназул замания суал цӀехедал, хӀинкъуца хулаго, сурулаго гьез досухъе витӀуланила, дов вугин сапаралъул суал бугони цадахъ вукӀарав абун, дов цуя цугидазухъе витӀуланила дарман тӀагӀун, хӀакъикъаталда жинда тӀаса кколареблъи лъан гурунани суалалъе жавабалги кьолароанин абун. Жал бищунго беццараб къарнуялъулъги, бищунго Аллагьасул рахъалдасан рахӀматал рещтӀулеб къарнуялъулъ рукӀигун цадахъ, гьеб ккола Аллагьасукьа хӀинкъиялъул гӀаламат. Гьединан лъазе кӀола, гӀелмуялда рекъун гӀамал бугев щив, гӀамал гьечӀев щив абун, рагьу ноутбукги, гьаза кафир, гьаза мушрик, гьаза жаизун, гьаза хӀалалун, я тӀухьул накълу гуру, я цинги жиндир хӀужжа гуру, кӀудияв цинги ха ХӀужжатул Ислам гӀадинан, мужтагьидул фатва гӀадинан жакъасеб къуя чи кӀалъаялдаса кӀудияб ахӀмакълъи чиясул букӀинищ? Гьеб лъаларел нилъги рукӀизе бейлищ? Щеха нилъеда гъов лъалареб? Нилъеца гӀелму тӀалаб гьабунгутӀиялъ, лъай тӀалаб гьабунгутӀиялъ, бичӀчӀи тӀалаб гьабунгутӀиялъ, гьелъ нилъ руго цинги цеве ккара-ккарас цинги бачунулеб рехъадул мисалалда ругел гӀадамал. Гьелъ гӀелму абидал, гӀелму кколаро цохӀо гӀицӀал мухъал цӀали, Аллагьас абуна, аварагас абуна абун чи кӀалъай, Загьабияс рехсулелдасан ккола Сиярул АгӀлами Нубала абулеб тӀехьалда, иннал гӀилма, хӀакълъунго гӀелмуйила, лайса бикасрати ривая, гьеб гьечӀила гӀемер риваятал рициялдалъун, ай хӀадисал рициялдалъун, валакиннагьу нурун, киниги гьеб нур бугила, якъзифугьу Аллагьу фил къалб, Аллагьас жиндир лагъасул рекӀелъе рехула. Доб нур рекӀелъе рехизе кканиги доб, цинги къасе руйзегӀан рехулеб жо букӀуларо, добу тӀад хӀалтӀи гьабизе кколеб жо. Доб ракьги буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвавухъе, матӀу гӀадинасеб жо жиб бацӀцӀад гьабизе кколеб, доб матӀуялда бакъ загьирлъизе кканани, доб матӀу бацӀцӀад гьабизе кколеб киниги тӀад бугеб, цинги ккараб хӀуралъул гъаталдасаги яги гьаваялъул тӀачӀвараб паралдасаги. Гьединанго гьелъул шарт кколила, доб бицулев вукӀичӀого гӀамал гьабулевлъун жив вукӀи. Цинги напсалъул агьваздасан, лаззатаздасан жив рикӀкӀада вукӀи ва жинца гӀамал гьабулевлъун жив вукӀи аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул мангьаж нухалда. ГӀайшатихъе, радияллагьу гӀангьаялъухъе, цо гӀолохъанав вас вачӀидал хӀадис бусизейин абун, хӀадисги бусун ула дов. КӀиабилеб къуялъги вачӀидал, гъолъ гъосда абулеб буго, радияллагьу гӀангьаялъ, доб сун бусараб хӀадисалда гӀамал гьабунищила дуцайин абун. Гъос абулеб гьабичӀин, цинги ГӀайшатица абула, радияллагьу гӀангьаялъ, дуцайила жиндиеги дуегоги Аллагьасда цебе хӀужжат тӀалаб гьабичӀого щейила мун чӀоларев, гӀамал гьабичӀин абун гъосиеги тамихӀ гьабизе букӀун, гӀамал гьабичӀав чиясда дуца хӀадис щиб бицараб абун гъолъиеги гьабизе букӀун, гьеб ХатӀиб ал-Багъдадияс Икътидаул гӀилм абулеб тӀехьалда жиб рехсулеб бугелдасан. Гьелъ нилъеда лъази ккола, гӀелму гӀамал гьабураб махалъ лъаралда Аллагьас лъалареб кьулеб жиб букӀи, ал-Имаму Маликица гьеб рехсулеб бугеб киниг. Гьеб жакъа нилъеда бичӀчӀизеги, гьединанго лъазеги къварагӀаралдасан гӀамал гьаби, гьединанго жинца чияда малъи. Гьеб буго гӀелмуялдасан бугеб мурадго. Нилъеда бихьана Дагъистаналъул гӀалимзабаз кине малъараб къасе къад чӀечӀого, чанги гьезул Аллагьасул нухалда жал шагьидлъун хварал рукӀиги ва церехун тарихалъ нилъер умумуз гьеб малъиги, хасго 100 сунат цебе Дагъистаналда рукӀанщинал цӀаларал чи хал гьабунани, ХӀижаз ракьалдасаги, Шамалъул ракьалдасаги цинги къварал рукӀичӀин абизе бегьула. Гьелъ кьеялъе мисал гӀелму. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас машкитахъ дарсал кьулаго тӀоцебе дарс кьураб бу Масжиду Санжакъдар абулеб масжидалда. Гьадина масжид. Дура чи цӀикӀкӀун хадувехун жив арав вуго, чи гӀечӀого Масжиду Дингиз абулеб масжидалде, гьенире ниж хьвадулел рукӀарал. Дов Масжиду Дингиз абулеб масжидги цӀун гӀечӀого жив ине ккана, Масжиду Иман абулеб масжидалде жив, гьеб бакӀалда жив шагьидлъизеги шагьидлъарав. 53 суна жинцел машкитахъ дарсал кье, ва рагъул майдан бугониги, жиб-жиб бакӀалда постал ругониги, гьеб дарс жинца къутӀизе тунгутӀиги. Жив кьвагьизавизе ургъулел рукӀи рузман къуялъ рукъуве нахъвуссулаго, амма Аллагьасе букӀи жинца чанго санабаз гӀелму цӀалараб бакӀалда рузман сурдуя жив шагьидлъун хвез. Гьеб ккола 40-50 чи дарсида вугевгун цадахъ, жалги рачӀун рукӀарал, рагъул майданалда чанго посталги тун, чанго цӀех-рехи гьабулеб бакӀалги тун дарсихъе гӀенеккиз. Гьесул васас рехсулеб, нижедаго бицулеб рагӀаралдасан ккола, гьеб кинабго лъугьун хадув, эмен хун хадув, жинда рузман къуя цуяв вихьизавунила гьагъав вугин, дур эмен кьвагьизавулеб маха дарсида рукӀаразул цуял абун, рекъдилевги вугоанила гъов щвараб осколкаялъ. Жив аскӀовеги вилълъун кӀалъай-бацай гьабидал, гъос жинда абунила гъоб къуялъги жив гъува вукӀанин, амма Аллагь жиндие шагьидлъи хъван букӀунечӀинхайин абун. Живин дур инсул дарсиде 50 суналъ хьваданин цо камичӀого. Гьеб ккола анкьида жаниб кӀиго букӀараб гьеб дарс, гьеб Масжидул Иманалда церехун рукӀарал машгитахъ. Нуца халабе, 50 суналъ цо камичӀого чи хьвадизе кканани, гӀелмуялдехун рукьи гьечӀунани гьев чи хьвадилищ? Гьелъ нилъеца, нилъеда напсалъ ккезабураб заманиялъ, нилъ цӀакъал, нилъ лъикӀал, дун мутагӀалим вукӀа, дун мурид абун вукӀа, жиндав цӀехезе бевла гъос, 50 сон абиларо, цо лъагӀалида жаниб чан хатму дуца тараб, чан салат дуца тараб, цинги цоги-цоги мутагӀил вугунани, мутагӀилимас цӀехе жиндаго жив чан дарсида инчӀев, чан жинца биччараб, ва гьелда релълъараб цоги-цогидабги. Напсалъ инсан гуккула, жиндаго жив вугевлъун бихьизабула, цӀакъавин ккезавула, камилавин ккезавула, гьелъ лъалев чи кидаго гӀодов вуссарав вукӀула, лъаларев чи вукӀула кидаго хъитӀун хӀелеко гӀадинан, магӀарухъ нижер букӀулан, дол ахбаздал гъутӀби пихъица жал цӀан ине ругел, дов каралъ бугеб пихъ бетӀараб маха гӀаркьел улан хӀелкил къалмал гӀадин зудур руссун, гурищха? Гьедин вукӀула инсан, хӀакъикъаталда жинда жаниб жо гьечӀев заманаялъ, жваргъеги гъосул гӀемераб букӀула, цӀураб цӀулакьудал, къандалъудал гьаракь бахъуларо, цо сахӀ гурони гьечӀеб къандалъу букӀула, бехе гъваргъвадилеб, эхеде гъваргъвадилеб. Жакъа гьединал къандалъаби нилъеда гӀемер рихьул. Цин гӀелмуялъе хӀакъ кьезе ккола. ГӀелму бу нилъеца 100 процент кьурама, нилъее 1 процент кьулеб жо. Нилъеца 100 проценталасан 1 процентги кьечӀо, щиб гъолъ нилъее кьелеб? Гьебмаха байбихьула чияс гӀелмуялъул цӀаралда гьага-гьагалги туха-тухалги жал жинца хӀалтӀизариз. Аллагьас нилъ цӀунаги гьединал жаласан. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда мутагӀалим жив вукӀине кке, жинца цин гӀелму жинца тӀалаб гьабулев заманиялъ адаб цӀунизе жинца хӀаракат бахъулелъ. МутагӀалим абидал гьелъ кинавго жанив вачун. ТӀарикъаталъул нухалда вугев вукӀа гъов, гӀакъидаялъул нухалда вугев вукӀа гъов, шаригӀаталъул нухалда вугев вукӀа гъов, кинавго ккола мутагӀалим жинца лъай тӀалаб гьабулев вугев чи. Гьеб лъай тӀалаб гьабиялъулъ адаб кӀванагӀан чияс цӀунизе ккола. ХӀасан устарас хъвалеб бу, къуддиса сирругьу, Хуласатул адабалда: ихлас гьечӀев мураи, адаб квешав хӀалихьат, гьесде шайихзабазул кинго ракӀ гьетӀуларо абун. Гьел чияс тӀуцебесеб эргаялда адаб цӀунизе ккола. Ва адабалда цадахъ ихлас букӀизе ккола. Ихлас жив вукӀине жинца цӀалараб гӀелму жиндир бакӀалда лъулевлъун, агьлуялъухъ гьеб кьулевлъун, агьлуялдаса гьеб бахчуларевлъун, агьлу гурездасан гьеб цӀунулевлъун, нилъеца нилъер буцӀи-фан цӀунулеб киниги бацӀаздасанги гъачагъаздасанги, гӀелму цӀакъго-цӀакъ къимматаб букӀин нилъеца жиб цӀунизе кколеб, букьухъе щван бачизе жиб бегьулареб, щванани жиб нилъедаго диналде данде хӀалтӀизабиялъе жодоца гьеб цинги хӀалтӀизабулеб букӀиналъ. ГӀамал гьабулавги гьев ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул ирсилав. Аварагасул тӀабигӀаталдасан букӀана лъикӀаб жоялда тӀад жив разилъун вуцӀцӀун чӀулан, яги жинца гьеб беццулан, квешаб жоялдаса нахъ чӀвалан, жинца гӀамалалъ бихьизабулан, щекӀалзул мацӀалдасаги хӀалияб мацӀ лъикӀаб букӀиналъ. Жакъа нижеца нужее сагӀаталъ лекция цӀалулеб бу, жамагӀаталде рачӀиналъул, мажгитал кӀодо гьариялдалъун, дунго цинги жамагӀаталде вачӀулев гьечӀо, кинаб нужер букӀинеб, нижеца абураб вагӀзаялдасан буси, гӀаксалда дун сабаблъун ккола нужер хутӀарабги мажгиталдехун рукьухълъи бижиялъеги, гӀадамал гъолдаса руссиялъеги сабаблъун. Гьелъ лъазе ккола, гӀелму тӀалаб гьабулел тӀалибзабазда жодода бараб жо гӀемераб букӀи, лъикӀлъиги жодода бараб букӀи, квешлъиги жодода бараб букӀи. ЛъикӀлъи жодоца лъикӀаб тӀабигӀат бихьизабунани, квешлъи жодоца квешаб тӀабигӀат бихьизабунани. Гьеб нилъеца кутакаласан тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо, цинги нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. ГӀелму абидал, нилъеда лъазе ккола, цинги гӀелму гьеб кколевлъи гӀамал гьабидал жиб букӀулеб жо. Рисалату адаби сулук абулеб тӀехьалда хъвалеб лъикӀаб рагӀи бу: «Фаиннал гӀилма», хӀакълъунго гӀелму, «ма нафагӀа», гьеб бугила мунфагӀат гьабураб жо. Щибго мунфагӀат гьабичӀеб гӀелму гӀелму кколаро, я жинцаго пайда босулев гьечӀеб, я чияда малъулев гьечӀеб. Гьев ккола цо хунугӀ абуларо гӀанкӀу гӀадинасев чи, хъун тӀад гьанги гьечӀев, къвакъвади гурони пайдаги гьечӀев, къватӀул гӀанкӀу анив къвакъвадун гьасул азбар чурук гьабун, дова къвакъвадун досул азбар чурук гьабун, ахиралда цо ццин бахъарас китги речӀчӀун чӀван ватулев гӀанкӀу гурищха? Гьедин чи вукӀизе бегьилищха? Фаиннал гӀилма ма нафагӀа. ГӀелму бугила жинца мунфагӀат гьабураб жо. Ва ман гӀалима ва ма гӀамила. Щив чи вугониги жинца лъай тӀалаб гьабун, амма гӀамал гьабулев гьечӀо, фалайса байнагьу ва байнал жагьили фаркъун, гьесдаги жагьилчиясдаги гьоркьоб батӀалъи гьечӀила. Цо-цояз абула: «Вере, вере, гьев чи гӀалимчи, гьесдаса кӀалъагейин». ГӀалимчи кколаро гӀараб мацӀ лъалев чи. ГӀараб мацӀ лъала гӀемерал ягьудиязда. ГӀараб мацӀ лъала гӀараб улкабазда ругел посолазда, Япониялъул рукӀа, Россиялъул рукӀа, Америкаялъул рукӀа, Китаялъул рукӀа, киналго. Букьухъе лъикӀ бицула гъоз. Щиб жо? ГӀараб мацӀ. Гьелъ нижеда рекӀедаса гьавуларо Норд-Ост абулеб жо, дов замания, дов гъачагъас ккведал, Примаковас абуна: «Я знаю Коран лучше, чем он», – абун. Гурищха? Гьелъ гъозда букьухъе гӀараб мацӀ лъала гъозда. Гьелъ гӀалимчийилан абизе кканани, гьев вукӀине ккола гӀамал гьабулев чи. Гьелъ абуна: «Фалайса байнагьу ва байнал жагьили фаркъун, илла мин хӀайсу инна хӀужжаталлагьи гӀалайгьи акаду». Гьелъ гъов гӀамал гьабуларев гӀалимчи гӀалимчи кколарила, гьесдаги жагьилчиясдаги гьоркьоб батӀалъи гьечӀила, гӀаксалда, гъов гӀалимчиясдасан хӀисаб-суал Аллагьасда цебе цӀикӀкӀараб бугила. «ФагӀала гьаза якунул жагьилу ахӀсану хӀала мингьу», гьединав цӀаларав чиясдасаги жагьилчи лъикӀав вугила, ще, жагьилчиясда дуца лъазеги лъан, ще нарушение гьабурабин гӀаги абуларила. ХӀукуматалъул букӀула юристас нарушение гьабунани, досие тамихӀ цӀикӀкӀараб букӀула, ще, досда закон лъалеблъидал. Амма лъаларев цо колхозникас гьабунани, я не знал абидал, досиего ходатайство букӀула, гьебго жо ккола гьанибги. «Вализалика къила», гьелъие гӀоло абунила: «Куллу гӀилмин ла ягӀуду гӀалайка нафгӀугьу», кинабниги гӀелму дуде гьелдасан пайда буссулареб, «фалжагьлу агӀваду анфагӀу гӀалайка мингьу», жагьиллъи лъикӀаб бугила гьелдасагин абун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазеги рекъараб жо. Гьелъ Аллагьасул нухалде лъугьарал гӀадамалги, гьелги ккола мутагӀалимал, лъай тӀалаб гьабулел гӀадамал, лъай тӀалаб гьабиялъул батӀа-батӀиял нухал рукӀулел киниги. Гьезул хӀакъалъулъги хъвалеб ккола гьебго тӀехьалда: «ИхӀзар, айюгьал мурид, ле мурид, мун цӀуне, куллал хӀазар, кинабниги цӀуниялъ, мин таркил жумгӀати вал жамагӀат, дуца рузманги жамагӀатги теялдасан». Сайфулла Къадияс, къуддиса сирруяс, Канзул МагӀарифалда хъвалеб ккола, аврадазул бищунлъияб жамагӀат какиде хьвади бугила. ЖамагӀат какула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абураб хӀадис сахӀихӀияб кколеб, гьел гурелги хӀадисал гӀемерал ругел, жинца къасд гьабунила жиндир бакӀала как базе имамлъиялъе чиги тун, какде рачӀичӀел чагӀазул цӀулги бакӀарун минабазда цӀа лъезе ине абун. Нужеца хал гьабе, гьеб жо аварагас абурал гӀадамазул яшав щиб букӀулеб, гурищха? Доб заманиялъ машгиталги кинал рукӀарал? Машгиталги рукӀана я гурду гуреб, я гъуркь тӀамизе ковролинал гурел, я тёплый полал гурел, 100 батӀаяб къварилъиги захӀмалъиги жаниб бугеб жакъа нилъер заманаялде данде ккун. Жакъасеб къуялъ нилъеда бихьула машгитал рале-рале ру, мадрасаби рале-рале руго. Дида ккола мех-мехалъ Аллагьасул ццин бахъун тӀамурал чи ратилин стройкаби гьаризе гъолги жаниса цӀезаричӀогойилан. Сараял рале ру, сараял рале ру, сараял рале руго, цо кӀиявгони чахъу жаниб бихьулеб гьечӀо. Гьебги цо Аллагьасул ццин бахъи гӀеларищ? Хадуб хъвадулев, فإن ذلك, гьебила муридас жумгӀат жамагӀате, من عادات أهل البطالة وسمات أرباب الجهالة, гьеб бугила бездельниказул гӀадаталасанги, жагьилал гӀадамазул сифатасанги бугила гьебинаб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьанже нуеца халабе, нуеца ургъунго лъазабураб жо буго аб. ГьабсагӀат Хасавюрт бусизе тех, гьаб районалъул русу бугониги. Хасавюрталда жанир общий мадрасабазул жанир цӀалулевщинав чи данде къанани, чачаназул букӀа, магӀарулазул букӀа, лъарагӀазул букӀа, киназулго азаргоялдаса гьев чи уларо. Нуеца халабе, гьел дура-гьаниса къватӀиса рачӀаралги ру гӀемерал, Хасавюрталда жанир ругелги гьечӀо. Амма Хасавюрталда жаниб 20 школа бу, ай, къуялъулго цуяб школа-интернат кколеб. Гьанже нилъеца халабидал, 12-абилеб школалда 1200 чи, 15-абилеб школалда 1150 чи, щуабилеб школалда 1014 чи, 13-абилеб школалда 1940 чи, школа-интернаталда 442 чи. Гьанже нуеца халабе, нилъер киналго Хасавюрталда ругел мадрасаби данде къанани цо школаялъул къадарцин гӀоларо. Цо школаялъул къадарцин гӀоларо. Гьеб нуеца абула уверенный куцалъ. Гъолъул гӀайиб цо-цо цӀаларазеги букӀулаще, доб гӀахьдаца рахь кьулеб гьечӀунани бачал хахдезеги рачӀинищха? Гьелъ нилъеда лъазе ккола, гӀахьдаца рахь кьезе ккола, цинги бачал хахдезе ккола, рахьги жирни букӀизе ккола, жирни гьечӀониги доб бачал рачӀинищха, пиш-пиштӀилеги абун лъин кьулев вугони рахь молокоилан абун, яги бурёнка кьулев вугони гӀемер долъобги хахуларо. Тузаман пиштӀилеги абун дос соска къватӀибе речӀчӀулев киниги лъимаца чӀалгӀарама тула до. Хасавюрталда цо бакӀ бу, дов коммунистазул заманаялъ 30-30-алда хадув чи вукӀарав гъува жанив цӀалулев. Гьанже гъува вуго 15 чи, нуеца сунцерекъа цӀехараб кини чан чи васуги гьанив. 15 чиясулги гъовги вачӀун улев турист гӀадинасев чи. Гьеб мехалъ гъува жанив хал гьабидал, учителасеги харж кьезе ккеларищ? Ва 15 чиясеги повар рикӀкӀизе ккеларищ? Ва 15 чиясул директорги вукӀинарищ, гьев гьечӀого бегьуларо. Директорасул замги вукӀизе ккеларищ, цохӀо дун вуго гьаб гӀумруялде вахарав, я зам щвечӀев, я кабинет щвечӀев чих. Цинги воспитательги вукӀизе ккеларищха? ГӀарац балагьулев чиги вукӀизе ккеларищ, завхоз? Цинги лъикӀаб контора буго гӀарац бакӀаризе гьечӀи, я? Гьелъ нилъеда лъазе ккола гъуба гӀайиб, хӀакъикъаталда кинабго гӀаммаб халкъалдеги нижеца абуларо гӀайиб киназдаго бу, киналго нилъ гӀайибиялъул. Гьанже къварагӀуму киназго гъоб гӀайиб тӀасайинабизе хӀаракатги бахъун рукь гурис. Один в поле не воин абула, цо чи полеялда рагъухъан вукӀуларин абун. Гьелъ букьараб проблема тӀасайинабизе кканани, цадахъ рекъун гурони дов тӀасайинабизе йикӀуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго хъвалеб буго гьеб Рисалату адаби сулук абулеб тӀехьалда: المريد إذا كثر نومه وكلامه, макьуги каламги гӀемерлъараб мах, квенги батӀалъи гьечӀо. صارت إرادته صورة لا حقيقة له, гьесул муридлъи абураб жо сурат букӀулила, хӀакъикъат гьечӀеб. Гьелъ нилъ балагьизе ккола мех-меха нилъехъго хӀакъикъат бугодай гьечӀодай абун, кидаго гьабулеб контролги букӀине ккола, кидаго гьабулеб отчётги букӀине ккола жоялъул. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Церехун рукӀарал райони имамзабасан цуяс нижеда бицана, Дагъистаналъул муфтияс абунила жав вугеб бакӀалда, гъол гӀаммаб халкъ цӀаларал чагӀаздасан нахъасан гаргадиялъе гӀилла лъалищ нужедайин абун. Гъос абунила, гъоза нилъ рекӀун рихьулел ругин двухсоткабазда, мерседесазда, лексусазда, цоги щидал хириял машинаби киналго гъозахъ. Динияб рахъалъ гъоза нилъ рихьулел ругин добго акаялда рекӀун, добго копейкада рекӀун, добго шестёркада рекӀун, цинги гъол гаргайчӀого рукӀинищин? РукӀинищха? РукӀунарелъидал. Гьанже нужеца хал гьабе, коммунистал заманаялъ 80-х годах вукӀун 30-алда хадув чи, жакъа вуго 15-гуни чи гьечӀо. Гьеб жо цинги кин бичӀчӀизе рес бугеб? Кин бичӀчӀизе рес бугеб? Хасго жакъа къуялъ нилъее условиябиги киналго кьун рукӀун ругеб хӀалалъ. Домаха букьахъ букӀараса дагьаб къадар букӀизе бейли жакъасеб къуялъ кинабго условия бугеб заманаялъ. Мунагьал чурай Исуца абуна, жинца цо цӀаларасда абунила, цо цӀарги абун, жив гьав мадрасалде вачӀарама ун рачӀун, ун рачӀун цӀиячӀал хисулел рихьулел ругин, цинги ха жинда гьанир ругел мутагӀилзаби, гьаб гьазул гӀайибищин, гъоб нилъер гӀайибищин абун. Жакъа ячана цуяй цуяс къватӀи йитӀана, метер ячана цуяй цуяс къватӀи йитӀана, сеца ячана къватӀи йитӀана, лумейса ячана къватӀи йитӀана, гӀадамаз абиларищ ле, гьаб дур гӀайибищ, гьаб алъул гӀайибищ, кто виноват? Абиларищха цо къуялъ? Я, абулелъ гьеб логический жо буго. Гьелъ нилъ рукӀине ккола гӀадамаз нилъеда я гӀакълияб нахъалъ, я накълияб рахъалъ, гӀайиб чӀвалареб куцалъ, гьелде хӀаракатги бахъизе ккола. Щиб абун? Нилъер рейтинг тӀаде ине букӀине гӀодобе инчӀого. Динияб рейтинг гӀодобе ккараб заман ккола чиясул давление буртараб заман. Давление буртараб мехалъ чи хулев гӀадат вукӀ. Дагъистан, нилъеца динияб рейтинг гӀодоб буртизе танани, цо чанго соналдаса нилъеда батизе бу катастрофалде ккун, я гӀалимзабаз жив цӀунуларев, я шайихзабаз жив цӀунуларев, лъицаго жив цӀунуларев. ГӀаксалда шайихзабазеги балагьалъе жив сверизе бегьулеб, 17-абилеб санал Сайфулла Къадиясеги, къуддиса сирруясеги, ХӀасан устарасеги, МухӀаммад ЯгӀсубиясеги, цогидазеги, къаддасаллагьу асрарагьум, балагьалъе рещтӀараб киниг. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда бицухъе, цо къуялъ хӀинкъун жив тӀаде вахъидал, Зайнаб бинту ЖахӀшица цӀехула гъос аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, радияллагьу гӀангьуялъ, цинги гъос абула, цинги ахирзаманиялъ рукӀине ругел фитнаби гъол рицула гъолъие. Гъолъ абула: «Анугьлаку ва фина салихӀун», ниж гьалаклъизейищила гьалаклъулел, нижеда гьоркьов лъикӀал чиги рукӀун. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, уйла: «Иза касуратил хабас», чуруклъи цӀикӀкӀараб махалъин абун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединго лъазе кколеб жо. Цо нухалъ Аллагьас нилъ къанцӀезеги къанцӀун риччана, кӀиабизеги къанцӀезе мясорубкаялде улел гӀадамал цӀодорал рукӀулищ? РукӀуларелъидал. Гьелъ исламияб дин гьеб ккола единственный нилъее ручӀи бугеб жо балагьаздасан. Аллагьас абулеб бу жинде руссе, Аллагьас абулеб бу жинде ахӀе, Аллагьас абулеб бу нилъедехун хитӀаб гьабун: «Ва анистагъфиру раббакум». Цинги нужеца Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабунанила, нуж Аллагьасде руссизеги руссанани, Аллагьас нужее лъикӀаб гӀумру кьезе бугин абун. Къуръаналда бугеб жо мекъса букӀуларелъидал, хӀакъикъаталда Къуръаналда бугеб жо мекъса гьабурав бусурманчи нилъеда лъала куфруялде улелъ. Гьелъ нилъее Аллагь цӀуни кьечӀого гьечӀо, нилъеца гъов хӀалтӀизавизе къваран. Хасго мутагӀилзабаз. Нижеда бищун кӀвахӀалал чи мутагӀилзаби ратула. Кинал гуроха, гӀемерисел. ГӀемерисел. Нижехъ гуцул лъагӀалица цӀалулевги вукӀарав дов сачокилабилин досда, сачкаби гӀемерал руго гьанжех. Неца гъосухъе кьулев цо дарс перевод гьабизе 10 нухӀ, гъосухъе дица гъоб ахӀизеги ахӀана, гьанжи хваниги трубкаги бусуларо, тӀагӀунги чӀуно. ГьедагӀан хун вукӀизе бейлищ? Бегьуларелъидал. ЧӀаголъи букӀизе ккола. Цоги мутагӀил вуго нижерго мухъалъулъ. Осухъе кьуна, дов Москвалдаса гӀебедеги ав вукӀана, чанго санабаз гъува мадрасалдаги ав цӀалана. Щибго? Ноль. Щибха бугеб? Базарал нахъеги вилълъин вичаригун асул хӀалтӀи гьечӀо. Доб исламалъул вакъфу кванара, доласа закат бахъизе ккеларищ, вацал? Кколелъидалха. Нижее гьабсагӀат къасе къачӀечӀого перевод гьавулев чи ккола, цинги простой гӀадамал, гӀелму цӀаличӀел гӀадамал. ГӀаксала ккараб заман бачӀун буго аб. Жагьилзабийин абун минбаралда гьад, мутагӀилзабаз, хаят гьарулел чагӀаз, исламалъе цӀикӀкӀун хӀалтӀиги гьабулел минбаразда гьад ахӀде гурунани, тӀукӀа жуги гьечӀеб ислам ханкӀи гуруни. Бегьулей динан? Бегьуларелъидалха. Цинги кинасда гуро абулев вугев, лъикӀавги камун гьечӀо, амма гӀемерисел сачокал руго. Яра Аллагьасукьа хӀинкъизе ккеларищ, анкьуги микьуги ичӀуги суналъ цо чи кваназавурма къуялъ гьаваго ригьалъ квенги кьун лъикӀалса лъикӀа-лъикӀа дамакъа жуйищ улевха. ГьабсагӀатги мадраса бахъ ругел мутагӀилзабазе бугеб квен чанги рес гьалдавго чиясул рукъу букӀулар. Аллагьасе шукру гьабизе ккеларищ? Цинги Дагъистаналъул халкъ лъикӀлъилищ? ЛъикӀлъуларелъидал. Исламалъул хӀалтӀи кквезе бегьуларо хӀукуматалъул хъулухъ хӀисабалда, радал вахъун дов чи хӀалтӀуде вугула цо муцӀу харшуялъул нияталда, къасдалда. Гьедин гьабулеб жо исламалъул хӀалтӀийищ букӀун? Мунагьал чурав ГӀабдулгъафур МухӀаммадица ЧӀикӀаб цо данделъиялда, дида рекӀедаса гьавуларо, гъо машгитала мажлис гьарулеб мах абуна, жив цониги русулъе инчӀила гьаб кьедейин абун, цинги гъоб русулъаги нахъе ине ккечӀила нечун гурунин абун. Нижедаги Аллагьас гӀурмаялъ гьеб бихьизабуна. Нижедаги гӀурмаялъ Аллагьас гьеб бихьизабуна. Цинги гьелъ нилъеца исламияб дин тӀадегӀан кквечӀони, диналъ нилъ тӀадегӀан гьарилищ? Аллагьас Къуръаналда хъван бугелъидал: «Ин тансуруллагьа янсуркумуллагь», нужеца Аллагьасул диналъе квербакъани. Аллагь нилъе квербакъалде хӀажатав чи гуро. «Ин тансуруллагьа», нужеца Аллагьасул диналъе квербакъани, Аллагьас нужееги квербакъин. Гъоб дин щиб жо ккун? Гъоб дин буго дорожный знакал шофёрзабазе лъурал, гьал цӀунанани, нуж рукӀула месед гӀадинан. Жакъа нилъер машинаби гӀадин тенкел рукӀулар. Гурищха? Гьеб жо ккола дин, исламияб дин. Нилъеги къварагӀун буго, жив-жив чиясе блатноязабухъе анаша бухӀара по кайфу машинги бачун, аварияги ккечӀого, Москва Бакуялде щвезе. Гьединаб жо букӀулеби? БукӀуларелъидалха. Гьединаб жо букӀуларо, вацалха. Бокьаниги, бокьичӀониги дин кквезе ккола. Гьеб дин кквечӀо нилъ къуйдаса къуйда ккалахъе ине руго. Нилъеца умумузул кӀалиб лъим ккун бицула. Нилъер умумузе къадрги, яхӀги, намусги киса букӀар. Нилъер умумул руго, а умумуцин шайх вачӀизегӀан булъунида бутӀурелъун ккулел рукӀар гӀадамал. ЦӀадуял лагълъи абулеб букӀа мажусиял. Сунца нилъги нилъер умумулги гьарула диналъ. Гурищ вугев? Гъоб динги тун кӀиабизе гъобго бакӀалде руссизе бейлищ? Бейлищ руссизе? Чурдезеги нилъеда доз малъана, малъал къунцӀизеги нилъеда доз малъана, рас къунцӀизеги нилъеда доз малъана, силату рахӀимги гӀагарлъиялда гьоркьовунлъиги доз малъана, исламалъул мабадиал, началабасан гьеб гурищ бугеб, диналъ гурищ нилъер умумул гьарурал? Гьел къуддиса сирругьу СагӀид Афандиясул цӀакъаб рагӀи буго, цинги кӀалалъ Шамил веццун, шаргӀалде мугъ кьунила, мажлисал гьариялъ гӀей гьабиладайинаб. КӀалалъ Шамил вецци щиб кьелеб? КӀалалъ умумузул тарих бицияс щиб кьелеб? Жиндир умумузул сахлъиялъул бицулеб буцуяс, цинги ха, мегӀерги багӀарлъун буго унтиялъ анаша бухӀун, гӀундулги долдолун хъалиян бухӀиялъ, желудокги багь-багьун буго гӀаракъи-якъиялъ, дол умумузул сахлъиялъул биция щиб кьезе бугебиле? ГьечӀеблъидалха. ЯхӀ бугев чи умумуздалъун чӀухӀулар. ЯхӀ бугев чи чӀухӀула умумуздалъун жиндирго жо гьечӀев чи. Цин ас живго гьаве, хаду чӀухӀа умумуздалъун. Гурищха бугеб? Хаду чӀухӀа умумуздалъун. Гьеб мун нилъеда бичӀчӀизе лъази кколеб жо. Гьеб бу ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб Анварул Къудсиялда, цинги Якъутул ГӀарши абун кӀудияв валиясда аскӀов вукӀанила ашрафаздасан чих. Гьанже аварагасул наслуйин абули. Ав Якъутул ГӀарши кӀудо гьавизе лъугьуну, ав кӀудо гьавичӀого. Гьанже асда цо дагьаб квеш бихьиларищха гъоб? Цинги жагьил чиясул вас кӀудо гьавулев вуго, кутакалда къадру-къимат бугевги гьавичӀого. Гъо Якъутул ГӀаршияс гъосул гӀиндунибе щурани хъвадулев ал-Имаму ШагӀранияс, жив дур гӀалимал умумузда нахъвилълъанила, гӀадамаз жив кӀудо гьавунила мун, жиндир жагьилал умумузда нахъвилълъанила мун кӀудо гьавулев гьечӀинав. Абу ХӀанифа имам кӀудо гьав росунца. Гурищха, ферсав вукӀигун цадахъ. Диналъ ал-Имаму Гъазали иранав вукӀигун цадахъ. Нилъее жакъасеб къуялъ единственный ручӀизе бакӀ дин буго. Гьеб бу нилъеда къуйдаса къуйде жиб-жиб къуйил вализабаз ахӀи балебги, шайихзабаз ахӀи балебги, гӀалимзабаз ахӀи балебги, нилъее жинда нахърилълъине бокьун гьечӀебги. Бокьун гьечӀеб махалъ балагьазукье ине кколах. Жакъасеб къуялъ нилъеда бихьула бищун кӀудияб къуват, жакъасеб къуялъ буго кӀиго жо, дида жан. ТӀуцебесеб къуват ккола рузман къуялъ бугеб вагӀза. ГӀемерисел имамзабаз халтураги кьабун, халас доязда биччан тулеб. Чанги имам вуго, эбелалъ гьавураб къоялдаса нахъе цого вагӀзаби гьарулев вугев, цояс махсара абулеб киниг гьеб жин тетрадь бикъугел, гьеб тетрадь бикъугел, жиндир бикъани, жиндир дибир гьуруда хъулинаб. Кидаго бегулеб цого тетрадь букӀун белищха? Куллу жадиди маргъуб, цӀия-цӀияб, цӀия-цӀияб, цӀия-цӀиябха. Цугу-цугу Индиялъул кино букӀаран зита-гита, зита-игита, зита-игита, зита-игита. Интерес букӀинани? БукӀулар. Гьелъ нилъеда бихьула, гъол кино бахъулел чагӀаз бищун лаззатаб бакӀалда чӀезе тула кино, богатые тоже плачут, ина дов цо кино чӀезе тулев вукӀара киниги дун цо гӀолохъанаб маха вукӀар. Гьединго цуги-цугидалгиха. ЦӀия-цӀия букӀизе ккола. Гьелъ рузман къоялъ вагӀза букӀине кколеб куца дибирзабаз гьабунани гьелъ кутакаласан кӀудияб роль кьола. Гъо вагӀзаги букӀине ккола обществоялъе къварагӀараб жоялъухъ балагь. Нуца халабе, гьаб даран-базаралъул агьлу балагьула жундул гӀадинан, щибде гӀадамазе къварагӀун, ва цемент буго, стройка, цемент чӀезабуна. Аптекаялъул чи балагьула, гьаб ккола гриппазул заман, гриппазе къварагӀулебщинаб жо чӀезабула. Цоги-цоги чӀезабула, гьеб гъурщил агьлуялъул гӀадин хӀалтӀизе ккола диниял гӀадамазулги, хасго церехъабазулги бетӀер. Цинги къварагӀизего къварагӀуларел, цинги сина чакмаялъуго тукан кьабун цӀезабун, хъутанала гуро шагьар бакьулъуго чияс гъосул чина чакмалъие къварагӀун вугев ругиле? ГьечӀеблъидалха. Гьеб абуна нижеда 20 сунат цеве дунгун больницалде цадахъ ккарав лъарагӀас. Кафур Кумухиш абулев дола буняс тараб бакӀалда вугев. Сайфулла абун чи вукӀана, хванин рагӀана, Аллагьас алжан бакьу жиндие рукъ байги, лъикӀав чи вукӀана мунагьал чурал. Будун вукӀана дов, дов заманиялъ дува вугев. Гъос абуна, дида ГӀали-хӀажавулев цо молодой имам вугила жодохъе вачӀарав. Лъабго рузман къуйне бугила бакъ-муцӀ кквеялъул бицул, я кколила гьеб бакъ, я кколарила, гьелдаса цебесеб чанги жо гьечӀищил гӀадамазе лъазе къварагӀара. Жинда цояс абулеб бугила, Сайфуллагьин, жакъагуни лъачӀин жинда ччугӀа хӀарамаб букӀин. Махачкалалде арма тӀубараб рузманалда вагӀза абунин дибирас, риба хӀарам, риба хӀарам, риба абулеб жо гъосда ччугӀайилан ккун. Гьединаб жагьиллъуда бу халкъха. Цинги. Доб ккула дов заман бачарал гӀадамазда лъай гьечӀого букӀуларо, гӀелмияб рахъалъ цо гӀараб кӀиго хӀарп дандбазе лъачӀониги, гъолгун мушавара гьабизе бегьула, гӀакълу дандбазе бегьула, мушавара гьабурав чи чӀугу хутӀуларин абула, гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Гьеб ккола тӀоцебесеб, рузман къоялъ вагӀда хӀадури, хӀадуричӀого гьабулеб жоялъул щиб букӀун. Нецца цебеги бицана, гъав цо районе имам вахъула вагӀза гьабизе плащен сункарилевге махалъ, нахъавги цо херас амма, эй, букӀинаронго рукъояги хӀадурун чӀун ранилан. Цинги анкьаз хӀадурула кучӀухъабаз репетицияги гьабун жодор концертха. Концерталъул гӀангицин къимат гьечӀев асул Къуран-хӀадис лъица босизе бугеб? Лъие гъов къварагӀун бугеб? Гъолад вежарил вукӀине ккеларищха, киндай подходящий мисал бачила гъолъие? Киндай гъов гӀадамазда бичӀчӀизабила, щибдай гъозе рекъараб мисал букӀина? Гьеб маха гъосул хӀалтӀи цебе инчӀого букӀуларх. Гьеб цо рузман къоялъ гьабулев вагӀза. Нецца 15 сунат цере рахъараб дарсал руго, цинги халкъ исламалде ахӀиялъул къагӀида гъуба нецца бицунги буго, ядерный яргъица дуниял хвезабулин, амма гьеб ккулин, дагӀват ядерный ярагъ гурин гьеб бугеб хвезабули, гьеб бугин дуниял гӀуцӀцӀулеб жух. БитӀун хӀалтӀизабун, кӀиабилеб жакъасеб къоялъ бугеб интернет. Интернетал жанир балагьидал щиб бугеб? ДагӀба-рагӀи къец, дагӀба-рагӀи къец, дагӀба-рагӀи къец. Жанире щварама чанго цӀаларал чи руго, чӀехӀе-чӀехӀиял заман бачарал, лъабго жо батула гъосул гъуба жан. Я, кутакаласан кӀудияв фермериле гаму цо чи вугема, досул фермаялъул жан балагьулев, лъабго хъирис бараб бече батулев гъосул гъуба жан. КагӀан сурукъ букӀинаро гьев цӀаларав чияс. Рекъон букӀинил гьеб жо. БукӀуларелъидалха. Нуца халабе, Хъиргъуялъул жиндирго сайт буго. Хъиргъуялъулха. Букьараб хасавюрталъ вугев тукадул жодорго сайт гьалу, Башир тукадул жодирго сайт бу, оружейный магазин «Сокол» бусе жиндирго сайт буго, букьараб торговый точкабазул жодорда сайт буго, кинго бусилеб, кан гъолъул багьа бугеб, жиб-жиб характеристика бу гъолъие лъун. Бале, дуниялалъул агьлу кин хӀалтӀулев вугев? Цинги гъозие гъурущ щвечӀого букӀинищ? Гъодинан нилъ хӀалтӀанани динги цебе инарищ? Динги цебе инарищ? Нижее интерес букӀула. Цо пуланав чи вугинха, цо кутакавилан балагьула жаниве чӀубуго эссе страница. Яги цо каферестанала чай гьекъулеб, яги цоясул копировать гьабун лъураб жо. Я ва дурго бечӀчӀул гӀака букӀиз ккелари, чанго суналъ мун цӀаларав чиленги вугима ккеларищ букӀиз? Гьеб ккола халатность кколеб. Жиб-жиб русулъ руго, цо-цо гьечӀо къукъу лъебе-лъебе цӀаларал чих, мутагӀилзаби руго. Жиб-жиб русдал мутагӀилзабазул сайт букӀизе ккеларищ? Гурищха? Жакъа нужер русу бусе, Кукерек русуха. Нужер гьанив вуго дир бетӀералда бугеб расудаса цӀикӀкӀарав мутагӀил. ГьедагӀангиха. ЛъикӀ буго гьебха, Аллагьас жеги гӀемер гьареги. Ну, букӀуней щиб кьелебха? Что мне она даст? Щиб дие гьеб кьезе бугебха? Гурищха? Нижеца нижер КӀикӀун русулъ гьебго жо гьавула. Ле, мутагӀилзабаца, дида нуж рихьула цохӀо бакӀалда кругалъ чӀун. Цо чиги хун искъат абулеб ма Къуръанги гӀарацги сверизабиз. ТӀукӀалъа бакӀ батуларищ нужеда кругом чӀезех? Анкьа жан гӀемерги абуг, анкьа жан цо кӀиго лъабго къоялъ ракӀарана мутагӀилзаби. Цин цояз цӀалана, цин цояз цӀалана, цадахъ рекъун. Цоцадехъ гьунлъиги бу, цоцадехъ рукьиги бу, цоцадехъ махӀаббатги бу. Цо тӀаде гъуркьегана, гьунлъи бачӀана. Гьелъи кӀечӀищ гьеб? Лъица ханилъ гьукъун вугеб гьабизе? Израилалъи? Англиялъи? Франциялъи? ХӀукуматалъи? ХӀукуматалъ гьукъун гьечӀо. Нижелъул магӀарухъ абула кибего гъугъараб гъуни магӀардейиланха. Кибего гъугъараб гъуни магӀар. Жакъа машгит гьалаца хӀукуматалъ гьукъун вугили гьечӀо. Хадуб гьукъана, дица щай гьукъарабин абизе гьечӀо. Гьаб коронавирус бачӀун хӀеж гьукъизегӀан нецца дарсида абураб буго, хӀеж гьукъанани дица щай гьукъараб абизе гьечӀин. Щай нилъеца гъолъи гьабичӀеб шукру халабунха. Чанги чи вуго хӀежале арав хӀицӀ вакъарав жагьил чи, хӀежале ине вукӀиги жинда лъалаго, цо нухалъхӀаги я Къуру МухӀаммад ХӀажиясул, я цогидасул хӀежалъул тӀехьги цӀаличӀого. Амма дида лъала дов цо даран-базаралъ улев вугони, цо жо буссизе яги цо Китаялде улев вугунани, 50 азарго нуха мухӀканлъи дос абулелъ. Цо русул ккаралдасан ккола чӀужуги ячун хӀежал ин вукӀарав чи авха, чӀужуги ячун. Ав унукӀун хъизаналъе махӀрамиявлъун ин вукӀарав чи. Щибха ккаравасул цо къуяс самолеталъул рейс нахъ бахъун бугин абун, ав нижер лъуба букӀарас суббота базариле вачӀун вичаризе. Гьанже вацас абун, щибха ккараб дур, инчӀевищин абуна, жинцан самолеталъул бурдул риччан танин базаралдаса хадуб пунцӀун инейилан. Гьанже гъуве арамахалъ ав факъирасда самолет уматунха бурдулги пунцӀун, виза асулги бачӀичӀого, ав гъуркь хутӀун. ГьедагӀан миллат гьечӀеб, щуабилеб рукну исламалъул букӀизе бегьилищ вас бусурбабазеха? Иб гӀажа-гӀажаибаб жо бугоха. ГӀажа-гӀажаибаб жо. Гьеб ккола кӀвар гьечӀолъи. Жакъа бугеб проблема бусурбабазул буго нилъ диналъухъ балагьулел рукӀи гӀадаталъул бераз. Аллагьасдасан бачӀараб илагьияб, Аллагьас тӀад лъураб таклиф хӀисаб гьечӀо. Гурого, хӀакъикъаталда гьедин букӀарани, гьагъадинаб халатность нилъеда жаниб букӀинанищ? БукӀизе букӀичӀелъидалха. Ва дин биччаралдаса умумул лъебералда хадуб сон, жакъаги лъалеб гьечӀо цевеги вахъун жамагӀат гьабизе. Дин биччаралдаса умумул лъебералда хадуб сон, жакъаги лъалеб гьечӀо аскарал гьаризе. Кида лъезегӀан вукӀине имам ахӀделев аскарал гьарулев? Гурищха? Кидаго баккулари мегеж букӀизе бегьулеби? Кидаго кӀудев гӀоларев чи вукӀизе бегьулеви? Я. Гьиммат, кӀвар букӀизе ккеларищ, вацалха? Нилъеца цин дин мухӀкан гьабизе ккола. Кинабго жакъа бугеб проблема буго нилъеца дин мухӀкан гьабунгутӀи. Цебе коммунистазул заман бугониги, диналде хумуги гьимматги рукьиги гӀадамазул гӀемераб букӀана. Нижехъа цо ГӀабдулбасирилан чи вукӀана, мунагь чураги жиндирха. ГӀажам гурони гӀараб цӀаларав чиги гъов вукӀичӀо, гӀемераб гъов гӀажам цӀалиялъ, гӀалимчиясдаса цӀикӀкӀун жо лъала гъосдаха. ТӀуцеве ЧӀикӀа вачӀарама, ЧӀикӀасез бицула, сурдуйнагӀан гъос хабар бицулаго, хъахӀлъи банила жал гъосда цере гӀутӀукӀун, устарасда цере муридзаби гӀадин гъос бицула хабаралъухъ. Гурищха? Гъос бицула хабаралъухъ. Дия цадахъ вукӀарав васас абуна, ниж гъоб Ингурда хъевлаго, гъоб 40 минут гьожан лъугӀизабейила гъоб, цинги ха гъобила чӀамулъ лъула халалъулицамун гьабиларин. Щай лъалбищилавун? Щайгурелъидал 2 сагӀаталъ чӀула гьанин ниж МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясул лекцияла. 70 сумарав чияс 2 сагӀаталъ гъос гъобги кьула гьанин. Гьаб Хасавюрталаса Ингурдахъе кигӀан заман балеб, сагӀатгӀан заман. Гъубеги нахъеги дица 2 сагӀат хвезабизе бегьараб махалъ, машинаялъе бензинги тӀулеб махалъ, эзул иш гьечӀин дарсихъ гӀенекки гурун. Мекъи бугеби? ГьечӀоха. Дова КӀикӀуниса вачӀизеги вачӀун, дова пуланасул рукъу гӀумру гьабиз. ГьедагӀан къимат гьечӀеб дин букӀиз бегьилищ гӀадамаз? Гурищха? ГьедагӀан къимат динищ букӀул гӀадамазеха? Оха, Ингурда хедун улев сагӀаталъул нухги тун, гурищха, пробкабаздаги чӀун субута къуялъ, нахъги вуссиларищха, бензинги, нужеда лъала камали гъолъул литра бахун бугеб. Цинги гьебщинаб жоги гьабун, просто гӀадамал ругьун гьарун руго нилъеца, один, два, три, четыре какги бана. Цинги нужер дибирасни жакъа лъикӀ бана как, щуйл буго гьесие, гӀодов виччан бана. Цинги гӀодов виччан банаха. Один, два, три, четыре какги бана, рекерун кӀанцӀизеги гьаруна, динго ккун гӀадамазда цо акробатика илан гьадин хенезеги хенун, ассаламу гӀалайкум илан гьабун тулев. Гьеб жо дин гуро, вацал, бугеха. Гьесосан гьабиларин. Асеги къварагӀунха цинги хехго лъугӀизе хавха. Ва дир дас халалъани монтаж гъосги халаго абиз ккеларищха? Гьединаб жо буго, вацалха, нилъеца диналъе къиммат кьун гуро, нилъее Аллагьас къиммат кьоларо. Бокьани кӀийлъе нилъецаго, нилъеда бокьани щуйлъе. Гьаб дица диналъе кьураб къимат кьола Аллагьас диегиха. Бокьараб бищизе нилъ Аллагьас тун руго. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. Аллагьас Къуръаналда рехсухъ, нилъер гьимматалда рекъон кьола Аллагьас нилъе. Дуниялалдасанги кьола, диналдасанги кьола. Нилъер умумузул дуниялалъулъги гьиммат букӀана, диналъулъги гьиммат букӀана. КӀиялъулъго гьиммат букӀана. Гурищха? КӀиялъулъго гьиммат букӀана. Нилъер цониги гьечӀо нилъерха. Аллагьас тавфикъ кьеги, вацал, ритӀун хьвадизе, диналда нахъ рилълъине, диналда тӀад чӀезе, нилъер наслабиги гьелда гӀезаризе, гьемаха нилъеда гьоркьоб наркоманияги букӀуларо. Дагъистаналъул муфтияс Махачкъала вукӀарав мавлидалда абуна, цинги 50-де бахун бугила реабилитический центр наркоманал сагъ гьарулеха. Щуго сунат цебе дунги вачун гьанив вачӀарас бицулеб бу, цо гурони букӀинчӀила ван Каспийскал, щуго суналда жаниб 50-де бахун. ГӀемерисез гьел равулеги ругила жодоего бизнес букӀизе, хӀакъикъаталда тӀаде кӀвар кьун гьез ад хӀалтӀи абули дагьал гурони гьезе гьечӀил. Цо щуго суналасан дов 15-ял иневги, 20-ял иневги, жакъа Дагъистаналда хьвадулеб бугин абула хасаб наркотик, бихьинал бихьиназда гьетӀизарулел, руччаби руччабазда гьетӀизарулел. Гьединго гьебго бакӀалда бицараб ккола. СагӀатгӀан заманиялъ бицани Россиялъул муфтизаби ракӀарараб бакӀал наркотикаласан. Нилъ расги лъикӀаб хӀалалда гьечӀо нилъха. Расги лъикӀаб хӀалалда гьечӀо нилъха. Жакъа щвечӀониги доб метер нилъер рукъубеги щуматула доб. ЦӀудурав чи ккула доб цӀа щвезегӀан цебехунго доб цӀа сун ккезавулев чи. Киназго цадахъ рукьги гурун. Жал-жала жодо-жодо русулъ хӀалтӀи абунани, русулъ ругел гӀулухъабазе бичӀчӀи кьунани, гъозу воспитательный рахъ цебе тӀезабунани, дибир, директор школа, бугавул, цинги ха, директор совхоз ункъо-щуявго рекъезеги рекъун, гьеб бакӀала жо лъугьинчӀого букӀулар. Жо лъугьинчӀого букӀулар. Ще, къараб зарул къуват гьечӀоги букӀулар. БукӀинищха? Къараб зарулха. Гьеб жакъа нилъее къварагӀаралдасан Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеда битӀун бичӀчӀизе, нилъ гьелда нахърилълъине. Малъи чи нилъее хӀалхьезегӀан вуго, малъараб бусизе чи къварагӀун вуго. Хасго аварагасул умматалъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, 14 векалъ аварагасдасан байбихьун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан байбихьун, 14 векалъ гӀалимзаби руго, удила, ле, нуж берцинго рукӀа. Эбу тӀарикъалъул машайихзабаз назмабазда хъвалелдасанги нилъеда жиб цинги рагӀизеги бичӀчӀизеги къварагӀун бугеб. Гьекъолеб жо какулел киналго гӀалимзаби, гӀин байзе къасго гьечӀел гӀулилазул къукъаби, къойил вагӀза гьабулел машгьидахъ дибирзаби, диналде руссуларел бусурбанал наслабилан. Бейлищ гьедин рукӀиз? Бегьуларелъидал. Гьелъ цинги нилъеца кӀванагӀан хӀаракат бахъизе ккола. А прямой эфир букӀиналъ киназего гӀамма вагӀза бугьа. Сабаблъун нуж ругониги, киназего гӀамма вагӀза бугьа хьул буго, цинги ха кьижаралъуца Дагъистаналъул халкъ бурчӀилин абухъ. ТӀаде балагь щвезегӀан цебе, нилъеца нилъер тема гьанив тулеб нужехъе тун цо ингурдахъе гӀадин халавги вачӀелъа, гӀемер нухги тун, цо дагьаб къукъ гьабун, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.